Drugi zakręt, bardzo ładna linia, chociaż trochę daleko od killing zony, trochę spłycił zakręt Marcin Stylitarzasty, ale to wszystko, żeby dobrze do drobne korekcje w tym ostatnim zakręcie. No ciekawe, jak ocenią to przestrzeń na torze, wygenerował dużą odległość dla Pawła i jest korekta, Piotra Bielska, bardzo ładną linią pojechał. Paweł zakręcie, ma drobne korekcje, ale pięknie zapalił teraz zaraz Marek Bartowicz w zakręcie i zatrzymał się Krzysiek Romanowski. Teraz zaatakował na drugim zakręcie Imiego Hansona. Niesamowicie jeździ Marcin Wittner, chociaż teraz w trakcie trochę bardzo ładna linia, piękna para, wielki hałas od Poznania, brawa dla Marcina. Ten zakręt Bartek Stolarski i zobaczmy, pięknie teraz dogania Mateusza Wodarczyka, Mateusz z małymi korekcjami, daleko od Wilsona, ale Bartek Stolarski, ale utrzymał się bardzo blisko Mateusza Wodarczyka. Wszedł bardzo ładnie zaraz za Ingemarsem, ależ niewiele miejsca zostawił sobie na przekładkę Krzysiek Romanowski teraz z korekcjami, ale goni pięknie Ingemarsa znowu do niego ale Krzysiek Romanowski jest dosłownie nad drzwiami Ingemarsa jako Brzosa. Piękny przejazd, wściekle gonił Krzysiek Romanowski. Ładnie Artur Opiela za Pawłem, ale teraz Paweł troszeczkę dystansu tutaj wygenerował. Ładnie na wklepanym, piękna linia i Artur troszeczkę mniejszym kątem, troszeczkę wyśmienitej w tym zakręcie. Ostatni zakręt niestety mu się to nie udało. Zone. Piękny przejazd Paweł Trela i Artur Opiela. Piotr Więcek, zobaczmy, bardzo ładnie jedzie Paweł Trela, ale zaraz za nim jak cień jest Piotr Więcek. Paweł Trela obrał teraz troszeczkę gorszą linię przejazdu, ale kopiuje ją Piotr Więcek, wytworzył się pewien